мегӀералда АхӀмадил гӀадаб, АхӀулгохӀда ккана СабгӀичӀеб рагъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Ахиралда бицунаго нилъ щун рукӀана имам Шамил цадахъ ругел чагӀигун, ТӀелекь абулеб росдада дандбитӀараб бакӀалъ чӀей гьабула гъос. Цинги гъовего гъосде тӀаде вачӀуна МухӀаммад Мирза-хан Казикумухский жиндирго вогун цадахъ, дагъистаниялха. Гъов вукӀуна цинги имамасухъе кагътал хъвала, давайла мирный гьабизе договор гьагъадилан, гъов заман цӀалав вукӀуна цинги гӀурусал тӀаде щвезегӀан. Гьанчи имам цинги гъове ТӀелекье росулъе лъугьуна, гӀурусалги тӀаде щола, гӀурусада цадахъ цоги гъури тӀаде щола, кӀуядисел, гӀандалал, гьевго МухӀаммад Мирза-хан вукӀуна, цинги АхӀмад-хан вукӀуна. Гьагъадлан кинацаго сверун ккола имам. Имам цинги гъове росулъе жаниве лъунагоги, цадахъ рукӀаразулги, гъоб букӀуна бецӀаб цӀад балеб сордо, цадахъ рукӀаразулги цо чанго тӀурула жеде-жеде росабалъ. Гьагъадилан цинги гъоб ТӀелекь росуги абулеб буго, тӀабигӀаталъул рахъалъангоха гьаб оборона кквезе цо санагӀатаб бакӀ букӀанила кьураби жалазул расположениялъ. ТӀадеги гъура гъоркь рукӀараца лъикӀ къачӀанги букӀанила гъоб цӀуни гьабизе. Башнабиги рукӀанила гъура анкьгӀанасеб цо кӀиго крепость гӀадаб жоги букӀанила бан. Цинги гъодин гӀурусал гъол цо цадахъ ругелгиха тӀаде рачӀун, тӀоцебе тӀаде рачӀинда гъодин нахъ чӀван, гьадин рагъал ина рукӀун, росулъе риччала рукӀунар гъол. Цинги гьанчи нилъеца цо заманда дагь букӀунелъул гьал сражениябазул, рагъазул цо-цо деталял гьоркьор риччазе рукӀуна. Цо-цо нилъего пайда бугел жалги рехсон. Цинги цо иргалда гъоз гъол пушкабацагун битӀизабула гъозоб сабакъ. Гъол башнабиги риххула, цинги гъол крепосталги риххула, гъобго щинаб жо кьвагьун гъобе кьвайдал, дагьал цинги гъо ракӀал муридзабазулги бутӀрул къулула, цинги ракӀал тамахлъула. Гьебмехалъ имамас цинги гьарурал вагӀза-насихӀатаца, гьарурал кӀалъаяца дагьаб цинги кӀола гъозде данде рагъизе гъо тушбабаде. Гьанчи гьаб рагъ буго кутакалда захӀматаб рагъ, гьаб ТӀелекь рагъ. Настолько захӀматаб, гьаниб бицен букӀуна имам Шамил кӀиго ханжарги босун кӀанила вагъула, кӀиябго кверихъ ханжаралгунха. Цинги рортун гуртӀизе рухьунги рукӀанила жиндирго кверада гъол. Гьадлан настолько цоги захӀматаб букӀиналъе мисал буго, гъосул церехъабазул цояв, хадув гьанив нилъер ранивхун наиблъунги вукӀине вугев, гьанив Андрееваласа Ташав ХӀажи абурав чи. Гьесие кумекалъе вачӀарав гъос витӀула имамасухъе ГӀандиса Гъазияв гьадин абизеха: «Давайла гьанчи гьаниса къватӀире прорываться гьаризе ругила. Цинги цадахъ, нага цадахъ унарел ругони, живго гьавизе, прорываться гьавизе къватӀиве ине жинде изну кьейила. Изну кьечӀони жив всё равно ине вугила. Дуе мутӀигӀлъиялъул гӀансаги бекун жив ине вугила». Цинги имамас битӀула гъосухъе ругьел, Аллагьасдалъунги гьедун, живги гьаниса къватӀиве лъугьун гьечӀила, живго цохӀони хутӀанги цонигияс изнуги кьоларила жинца. Нагалъун гьев Ташав ХӀажи къватӀиве лъугьине ккани, жинца речӀчӀуневги чӀвалила. Цинги сабруги гьабейила, Аллагьасе таваккалдаги вукӀайила. Гьанчи цинги гьале гьадинаб жо рагӀараб мехалъ гӀенеккарадаги ккезе рес букӀуна, мисалалъе босун, гъодин окружитьги гьарун ругеб мехалъ, намного гӀемер тушбабиги ругеб мехалъ, гъораса къватӀире прорываться-ги гьарун, цоги бакӀалъеги ун, гъоба цоги цо къуватги бакӀарун, рагъизего лъикӀ бугинчӀищила гъораги чӀечӀогунха. Гъодин кколеб букӀун батила, мисалалъе, гъораго рукӀарадагиха, гъого церехъаби гӀадав, Ташав ХӀажи гӀадав гъодиназдаги. Цинги гьаниб буго нилъер цо кӀудияб мисалха, кинабго, дов имам Шамил, тӀоцевесеб иргалда дов вукӀана гӀалимчи, нилъеца гъосул гӀумру бицунаго, гӀелму цӀалиялъул бицана, гъов вукӀана гъозул рагъул цевехъан, Гъов вукӀана вищарав имам вукӀана гъов доб заманалъул. Дов вукӀана тӀарикъаталъул устар. Гьанчи, додинал чагӀазе Аллагьас кьун букӀуна цогиязе кьечӀеб, цо ситуациябада, букӀа-бахъин, цо лъугьа-бахъиналда кӀиго-лъабго ходалъ цебе ккезе бугеб жо букӀуна гъозе Аллагьас кьун лъай. Гьанчи цӀехезе бегьула, гъоб кинила батӀа бахъулеб гъозе гъоб кьун букӀинха. Гъозе гъоб кьун бугеблъи, батӀа бахъула заман араб мехалъ, тарих даб заман индал бихьулелъул гъолъул итогал, гъоз принимать гьарурал решениябазул хадуб ккарал хӀасилалдалъун нилъеда бичӀчӀуна гъозе гъоб кьун букӀунеблъи. Хотя гъозго гьадин гӀелму цӀаларал аскӀор ругел чагӀада гъозул решенияби ричӀчӀун гьечӀониги. Гьанчи дальше нилъецаги бицинебго, гъоло имам Шамилица гӀаданги виччачӀогун гъураги чӀун рагъиялъул гъолъуб букӀараб кӀудияб хӀикмат. Цинги гьагъадлан рагъулаго абулаго захӀмалъиялда, 40-анаб къо бала гъоз гъоба. Гьанчи ахирги, Аллагьас тӀамула цинги дол данде рукӀарал жалго тӀамула мирный договоралде рачӀине. Дов МухӀаммад Мирза-ханца гӀурусаде гьарун, гьагъадилан цоцалъ дандги бан, нилъералгун мирный гьабизе хӀукму гьабула гъоз. Цинги гъодин, договор гьабизе данделъараб мехалъ гъоб гьабулаго кин букӀунеб, кӀиябго рахъалъан рукӀуна условияби. Дозги рукӀана гӀемерал условияби лъун, имамас, гъозие къваран букӀана гъов жедего мутӀигӀлъизе, гъов дове Николай Первыйгун дандчӀвазе вачӀине, цинги чанги-чанги гъодинал условияби рукӀана, цонигияб къабул гьабичӀо имамас. ЦохӀо заложникал кьезе къабул гьабуна. И гъозул рахъалъан имамас къотӀи босана, цебеги нилъеца абун букӀана, цо гъоз гьабунги букӀараб къотӀи буго, гьаниб шаригӀат тӀибитӀизабизе Дагъистаналда гъол гьоркьорелъун гуртӀизе, гъоз мешает гьабун гуртӀизе. Цинги гьагъадиланги абун имамас, цоги, гьагъадинаб къайдалда имамас цинги гъоб исламалъул хӀакъ хвезабичӀо. Гьагъадлан мирный договор гъолгунги гьабун, тӀадеги гъолдалъун имамасул къадру-къиматги борхана. Гъодан дагьал чагӀигун, гъодинаб бакӀалъ, гъодинаб кӀудияб армиягун, дов кӀудияв генерал, дора сахал ракӀарун, дол мирныялде рачӀине тӀамиялдалъун. ТӀаде жоялъе, гъо имамас, гъоб жо гьабула, гъура договор гьабулеб бакӀалъго ужего, гьагъараго, жеги полностью жеги гьабунцин лъун гьечӀеб, жиндирго гъол церехъабада уже тӀадкъаларизе байбихьулос, дуца дурго вилаяталда гьадинаб шаригӀаталъул нух билълъанхъизабе, дуца дурго гъоба гьадин гьабела, ужего малъа-хъваял гьарулги вукӀунав, гъол данде рукӀарал вообще риххун вукӀуна. ГьадагӀанцин действияби гьаризе гьазул къуват батила гъоза ккунцин букӀинчӀо. Гьединаб кӀудияб хӀасил ккола гъоб, тӀелекь гьабураб рагъалъулха. Гьале имамас сабруялда гъура рагъизариялъха, уса сверухъуге цо-цоада гъоб бичӀчӀунаб букӀинчӀониги. Гъолдалъун хадуб, дальшеги бачӀинеги букӀана нилъее уже имамасул лъикӀго имамас гъолдалъун къадру борхун цӀикӀкӀун чагӀи рачӀине башвана гъоб имамгун цадахъ гъоб нухаб, хӀалтӀи гьабизе. Гьагъабго заманалда ТӀелекьеб рагъ бугеб мехалъ гӀурусал кӀанцӀула ГӀашилтӀа росдал тӀаде. Щай? Щайгурелъул гъура рукӀана нилъеда лъала имамасул хъизан. Гъоза ракӀалда букӀуна гъолги ккун, хъизан ккунаха имам дагьав мутӀигӀлъиялде вачин жедее бигьалъиллаги абун, гъодин тӀаде кӀанцӀула, гъова вукӀуна хириясул ГӀалибег имамасул, къази, гъова Аргъванив тун вукӀарав. Ну, гъоз дандечӀейги гьабула, гӀурусаде рагъги гьабула, гъова бугониги, гъоба неравный хӀалги букӀун армияби, ГӀашилтӀа бахъулоз бухӀула гӀурусаца ГӀашилтӀаги, гъураса гӀадамал цо час ЧӀиркъатӀи тӀурула, цоял АхӀугохӀде уна, хадубги АхӀугохӀги бухӀула гъоз, гъурасаги нахъе гъуре ЧӀиркъатӀи уна киналго. Гьанчи гьаб жо буго лъуна имам гъова ТӀелекь рагъ гьабулевги мехаца. Гьанчи гъосде щола буго хабар. Гъосул хъизан бугеб росдаде тӀаде кӀанцӀун бугила. Гъосда лъалелъул гъура гӀемер чагӀиги гьечӀо, целая армия кӀанцӀун буго, жиндир хъизан кквезе рес буго. Гьагъа мехацаги гъос щибниги цо, гъолъие цо паника гьабичӀун, суета гьабичӀогун, гъолъие цо внимание гьабун, къватӀив вахъине жал гьаричӀо гъос. Гъос полностью Аллагьасде таваккалда гъобги тана гьагъаб ТӀелекь бугеб жиндирго иш рагӀалде бахъинабизегӀан. Гъодилан цинги гъолда хадуб мирный договорги гьабун, имам, нахъ вуссуна ГӀашилтӀа бухӀун бугелъул ЧӀиркъатӀа росулъе. Гъобаги гьанчи халат гьабиларо нилъеца, гъобаги цо мунафикъзабигун хабар ккола имамасул, цинги гъозиеги гӀадлу абулаха. Имамасе цо зарал гьабизе къварагӀун рукӀарал чагӀазе, гъозие къварагӀун букӀуна, гъоре уже имамасухъе гӀадамал рачӀина-рачӀинаги рукӀун, чӀиркъатӀе кьо биххизе къварагӀун букӀуна гъозие. Цинги гъобги лъан имамас толаро хал, цинги жанир тӀамула гъо, тагӀзирги гьабула гъозие. Лъазеги гьабула цинги, гъоркьахъа хӀетӀе гурони, гьеб кьода цоги жогъарав чи жинца чӀвазе вугила. Гьебмехалъ мунафикъзабазул хӀал дагьлъула гъоба дандечӀей. Цоги гьебго заманалда гъол, гӀурусазул пача Николай Первый вукӀуна Кавказалда, Дагъистаналда, Кавказалда гьанив хун вукӀуна гъов. Гьанчи гъов генерал Клюгенау абурав цевеги нилъее гьанив вачӀун вукӀарав, гъос имамасухъе битӀула кагъат, дандчӀвазе ругила кӀалъазе. Гъоса тӀадкъараб задание букӀуна цинги имам гъов императоргун дандчӀвазе вачин. Гьанчи цоялъур гъоб генусезул кӀкӀалахъ дандчӀвала гъов цо дагьадал чагӀи кӀиябго рахъалъан. Гъора дандчӀвараб мехалъ гъов генералас квер бегьула имамасухъе бачине, имамас гъобги бачунаро гъосул. Хатя цо сверухъуги лъуна имамасде ккелила бачине, бегьиларила дин, всё равно бачунаро имамас. Цинги гъов лъунаха цинги уговаривать гьавизе имам дове Тбилисиялде, Тифлисил абулан гъо мехалъ, дове вачӀайила Николай Первыйгун дандчӀвазе, гъос мун кӀодоги гьавизе вугила, цинги гьаб Дагъистанги духъе кьезе бугила гъос, цинги кинаб лъикӀабщинабила абун ахӀула вукӀуна. Но имам разилъула росда, гъоз уже тӀоцебесеб гурелъулха договор биххула букӀунеб. Хадубги гъораса инагоги, къокъ абунани, гъораса инагоги гъов чияс нахъеги бегьула квер бачине генералас. Гьебмехалъги гъодин цо кверги бегьун гъовги вугеб положениялда гъов Ахъбердил МухӀаммад, имамасул равхъан цевесев, гъоцинги цо гьоркьове кӀанцӀула гъозде гӀадлан, гъосул квералдеги имамасеги гьоркьовеха цо гъов имам гъолде вегьун гуртӀизе. Цинги гъодин ццин бахъун, цин гъосде имамги разилъун гьечӀун, имамасде вагъизеги кӀоларогун вукӀарав генерал цинги гъосде рикӀкӀварула. Цинги гьебмехалъ гъосде генерал вагъидал, имамги гъосде хъачӀго кӀалъан, гъос гъол гӀадамазде абула, гьев нагӀана батад, гьаниса вачейила жиндасус. Гъодилан имам разилъуларо гъогун цадахъ гъун Николай Первыйгун дандчӀвазейин. Цинги гъоз цебе-цебеги гӀемер цо рекӀкӀал гьарун рукӀиналъ. Гьанчи нилъ щун руго 38-абилеб соналдеха. Гьеб заман букӀана, уже нилъеца букӀана, гӀурусал рахана доре Хунзахъалде, доба чӀелги босана, лъикӀаб армияги доба лъуна, байбихьана цинги гьанир уже нухда, гьанир Темирхан-Шуралсан доре щвезе нухда ругел чанги бакӀ-бакӀалъ росабалъ гъоз рана жидего дол крепосталха, башняби, крепостал рана гъоз гъора. Уже гъоб раралдаса гъолъул магӀна буго, гъоб территория уже гъозухъ бугин абураб магӀна. Цинги гъолдалъун цинги мунафикъзабазулги бутӀрул рорхула, цинги бацӀцӀадаб дин ккурал чагӀазеги гӀумру захӀмалъула. Гьанчи ракӀарулаха имам Шамилца, гӀалимзабиги, цинги церехъабиги ракӀарула, гьанчи щибда гьабилайин абун, дальнейшее действие щалда гьарила. Цинги гӀемерисеца абула, нилъ Чачаналъе ине ккола, Чачаналъеги ун добасан боги бакӀарун, цӀидахъан гъазават гьабизе. Цинги имамас абула, дореги инарила, нилъ гьанирго рагъилила, рагъилила, цинги кӀванагӀан, цинги шагьидлъун хвезегӀан. Колоса Сурхайги имамасда разилъула. Цинги хӀукму гьабула рагъизе кирда чӀилайин абунха. ГӀемер чагӀиги гьечӀелъул. Цинги хӀукму гьабула АхӀулгохӀ укрепить гьабизе гьебмехалъ. Гьебмехалъ гъолъие гьабула решение, жибгоги цо гъобго тӀабигӀаталъул рахъалъан цо укрепление гӀадаб бакӀ, цо гуреб нух гьечӀеб, и цинги тӀадеги гъоба жал-жал разеха. Цинги дальше бачӀинеги батилин нилъее гъоб, цоги нилъеца рехсей гьабизе, гьанибги ккезе бегьула гъодилан цо изолированный цо точкиде щайила гъо ракӀарун рукӀарха, окружить гьаризеги бигьаяб, цинги гъодинаб бакӀалъеха. Гъолъул хӀикмат букӀана имамасул, имамасда ракӀалда букӀана гъураги чӀун, гъурасан гӀурусаде дандеги рагъун, гъозул киналниги гьанирехун нилъер регионалда ругелщинал войскабиги гъоре цӀан, цинги нилъерго бусурбабазул Дагъистаналда ругел цогиял нахъасахун гъолги рачӀун кумекалъе, Гьаниб цо точкидеги ракӀарун гъора гъосал риххизаризе. Гьединаб расчёт букӀуна имамасул. Ну, амма рачӀунароха хадур нилъеда лъала кумекалъе чагӀи рачӀунаро. Цинги байбихьула гъура, цинги траншеяби рухъизе, цинги окопал гъура, нухъаби гьаризе, лъим бачине, машгид гьабизе, цинги семьябигун рукӀине бакӀал гьаризе байбихьула цинги гъуба, АхӀулгохӀда. Гьебмехалъ цинги рагӀуна гӀурусазда хӀадурула бугила. ХӀадурун хадур тӀаделъизеян, хӀадурулагого тӀаделъизе. ЛъикӀ букӀинаш гъозие гьаниса рагъарун, гьаниб букӀа, жедерго хъалаб внезапноялсан рагъарун, гьаниса хун, магӀардаса хун, доре ина рукӀуна гъол цинги. РигӀи букӀуна гъоб, ригӀи букӀуниги гъоб сон цинги гьаб ригӀи бакьулъ квеш гӀазабирал, квачала. Гъодилан цинги гъоза дальше ине кӀвечӀого нахъруссине ккола гъоб. Цинги, гьебго заманалда цо Игьаливеги щола имам, гъовги къазиги цо мунафикъзабиги шаригӀаталде данде рахъун вугиланги рагӀун, гъовеги ун къокъ гьабунани гъозиеги имамас гӀадлу гьабулаха. Гъолги, гъозиеги тамихӀ гьабула. Хадуб Цоги гьебго заманалда 38-алеб соналъ гъоб АхӀулгохӀ хӀадурал чагӀиги руго, имамги чӀунечӀоха. Имамги хӀалтӀи гьавулавго гьанчи цо хабар щун дора Хунзахъа хун, цо рахъалъехун рещтӀуна ругилан гӀурусалилан абун, имам уна цинги гъове, бакӀарун богун гъозе данде. Гьанчи цо ритӀаллъуда чӀун рукӀуна цо Зоно абураб бакӀалъ. Гьанибги цо кӀудияб мисал нилъеего, гъура чӀун вугеб мехалъ рачӀуна цинги цогиял тӀаде подмогайилан абун рачӀуна, багвалал рукӀуна гъол. Жедерго къазигун цадахъ, цадахъ цоги чагӀиги рукӀуна. Гьанчи жеги гьаз нилъер гъоркь рукӀуна, гӀурусал дора тӀад руго. Цинги имамас гьукъун букӀана, жеги рагъ башлагьизе гьукъун букӀана, жеги стратегия лъунечӀо, тактика ургъунечӀо, щибниги гьабунечӀо жеги. Гъол чагӀи цинги рачӀинаго, гъов къазияс дав ракун вукӀуна, гъозие вагӀзаби гьарун, Къуръан-хӀадисал рицун, гъазават, шагьидлъи гьаб добил абун, ЧӀелеб хӀалачӀогун гъов кавчи рачӀинахъего имамасухъ гьенеккичӀогон, уна доре цинги тӀаде кӀанцӀи дов гӀурусал. Цинги открытую доре араб мехалъ гъоркьа тӀаде доз риччалищ гъол цинги? Гъол цинги лъикӀ гъурун, хехго нахъе тӀурулаха гъол. Хехго нахъе тӀурула, гьабги цинги нилъее мисал гъоб, нилъедаго жаниб бугеб цо цӀаялда нахърилълъинчӀогон церехъабахъ гӀенеккизе ккеялъухъа принимать гьабулел решениябалъ. Настолько уже нахъе тӀурула рукӀанила, дозу дол къази, дол рагъа рачаризарула кӀаро, доре рекеризарула кӀаро, досде абунго гъо дуца рицунар кӀаро, аятал кирила дуда кӀочонищила. Осалла жинда гъобцин аяталцин, щибила жинда Къул гьуваллагьу ахӀад абурабцин кӀочон бугоанила. Настолько гъол дора риххаричизал, риххараб гӀи гьадин тӀурун рачӀунел дораса. Цинги, гъолдаса хадуб, хӀукму абула, цинги гьазул, гьал, нахъеги хабар щола доб тӀасияб инхело доре ругила гӀурусал ина. Гьанчи доре инав вукӀуна имамги. Имамги, цадахъ чагӀигун, гьанчи имамас лъазабула дов тӀурарал жакъа рагъизе рахъинечӀила. Дозда бихьизабизегила рагъизе кколеб куц. Дозие гьукъула къватӀие рахъин. Гьал ккол рукӀуна цо крутой склон букӀунаха, хищун-хищун лавхъе, ункъ хӀатӀида ине кколеб гъодинаб бакӀ букӀунал. Инаго Имамас абула цинги, гьеб мехалъ жинда цо нахъасан цо квер бачӀайна лъун. Цинги жо балараб мехалъ гьев вугоанила цо кӀудияв чи, черхалъеха, кӀудияв чи вугоанила, кӀудияв мегӀерги, гьумерги, чӀегӀераб кьералъул, цинги чӀахӀиял бер, багӀарал бералги ругев, гьадинав чи вугоанила гъов. Гьанчи имамас кӀудияв чийила, здоровый чийила абизе ккани гъовго имам живгоги вукӀан здоровый. 190-ялъаги ростги бугев. Гъосги гъодинав чи лазкан гъов вукӀине кутакав чи. Цинги гъосана жинде, ле, генуса Шамил дила, жал щиб дила цо исинлъимал щила ругел, сон рагъена, рагъугенам жакъа рагъейилан абун, жив ине вугила вагъизе. Жинца гъов сон гьабичӀеб жоги жакъа гьабизе бугила гъозейилан абу гъос. Гъодин имамасдаги абун цинги аб мугӀрузу бис гьадлан, гьадин гъовасухъе кӀанцӀун-кӀанцӀун анила гъов бицунавго имамас. Цинги имамас абулебго, Жиндир гӀумруялъила цониги чиясда вагъеялъе, бахӀарчилъиялъе цинги цо жив чиясдаго бахиллъун вукӀинчӀила. Леб къоялъ гьеле лев чиясда бахиллъана жив, гьев вукӀанила цо бицун хӀалкӀвар къайтӀа вагъул гьеб къоялъ. Хадув гъосул цӀар цӀехараб мехалъа, Гьигьатла ГӀаличун МухӀаммад абурав чи вукӀуна гъов. Хадув АхӀулгохӀда рагъда шагьидлъула гъовги. Гьенибги цинги гьеб Инхелоб, гьениб ккараб рагъулъги, доба байбихьуда гъов имамасул кваранаб рахъалъ бан бугев ханжар, лъелги ханжарги, гъолдасан гъозда имам лъала ватӀа вахъизе. Гъолдалъун гъоз бугебщинаб пушкаги, бугебщинаб ярагъги битӀула гъосде тӀаде, залпом гъосде, цохӀо гъосде лъезе. Цинги гъовасаги имам ворчӀула, гъоваса ворчӀун хадув гъос цинги тӀаде нападение гьабун, гъураса гъол гӀурусал тӀуризе гьарула. Хадуб, гъобго гьанчи кӀиабилеб нух гьанисахун рачӀине руго, гӀурусал дорехун, магӀарухъехун, гьанисан цинги нухда баккула Аргъвани росу, гъоб мехацаги имамас гъоб первый раз рачӀинагого имамас абун букӀана, гъоба щулалъи гьабейила, хӀадурейила гъоб росу, гъозе дандчӀвай гьабизе. Гьанчи уже 39-абилеб соналъ, уже кӀиабилеб попытка гьабизе буго гӀурусаца гьанисахун рачӀине, гьенибги кутакаб рагъги ккола гьезул, гьелъул Аллагьас хъван батани, хадусеб дарсида рехсеябила, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.